Yes, ma'am. Kokheli. Nekwanzi inkokheli. Inkokheli kayibekwa, iyaqolwa, iyajongwa. Inkokheli itakufikekele umsebenzi lokubana igotywe. Bekusazi into yokubana ugotywa umthambisa kaThixo.
DaVide sasawuvela ingqilimbela zasemaqesibeni sivela kodwa kwathiwa ukhona lo khona lo banjalo into kamnikezela ezandleni zakho fika umuntu uqumbile ndithe nale nto ayiphethe akwazi ngakuyazwa yithi kuthiwa ayinikezela ngayo aqalisa idonge etya umthwalo ajike nje molweni mafritshethu sizenkonzweni asiyazi kuphi nandonwabile emalitswayi emalitswayi phantsi koba ufoyo ndonwabile mna andazi ke wena ube uze ufoyo ubhaka bebethetha ngawo umama uvanga esithi abantu bahambe beze befoyo ubhaka ithi ngeli xesha sekuthiwe ngene nathi ubozo kathixo umntu ajonge into yokubana uzawubeka ndawoni ngoba kaloku uneento zakhe ayikho into yokubana zibhaqwe ngabantu ngoke mafritshethu mna ke ngoku yasuka kule ndawo ndanikezela uba uyizizi afunde nayibheka ufunda ndiyanikezela ndiyanikezela bawusiko ndiyanikezela kwimongameli yase-Eastern Cape ndiyanikezela ndiyahla bazalwane ukuba ndikuvise kabuhlungu ilizwi lokuqala ndithi kuwe Nkosi ukuba ndikuvise kabuhlungu kodwa ukuba ndikuvise kabuhlungu zikhona ii-channels bakhona abantu ozochechela kubo ikhona ingqingqumbana ikhona uba umfundisi udiniso uzawusondela kuye uzoba uvangeli undivise kabuhlungu nawugqileyo nankuba umongameli lona waseWestern Cape uthi laa mntu undivise kabuhlungu mafritshethu ndiyanikezela ndithanda nonke ngokufika nayo Inkosi.